Fasüglia curda, cutlet da Sri Lanka e Khoresh Bademchun da l'Iran. La maisa da dumengia a Tavau porscha spaisas da tut il mund. Dunsainas da fugitivs organiseschan in gentar per sai e per la populaziun indigena. Il grond gentar è ina da las bleras occurrenzas da l'Interessengemeinschaft Offenes Davos, la cuminanza d'interess per in Tavau avert. Er Nijanta Pereira vegn regularmain nà qua. El è vegnì avant dus onns e mez cun sia famiglia da Sri Lanka a Tavau. Davos. Noss emprim curs da tudestg avain nus gì en la cuminanza d'interess per in Tavau avert. Neuer Leben. Ja. Wir aus, also Quest curs è stà in grond agid per nossa nova vita. Ma d'emprim ennà avain nus er visità la maisa da dumengia. Qua avain nus chattà blers amis svizzers. Schweizer Freunde. E mes uffants han pudì sa participar a projects d'uffants da la cuminanza d'interess per in Tavau avert. Kinderprojekte mitgemacht. L'uniun è naschida or d'in'iniziativa da burgais. L'onn 2009 è vegnì avert qua a Tavau in center d'asil. Blera glieud indigena è lura s'associada a la cuminanza d'interess per in Tavau avert per offrir purschidas utilas als fugitivs. Also, wir sagen immer so ein bisschen das Herzstück der IG. Nus giain adina la part principala da la cuminanza d'interess è il post da cussegliaziun. Quel vegn manà da Doris Schweighauser ed Alexander Hedinger. Là pon fugitivs e requirents d'asil sa laschar cussegliar duront trais suentermezdis per emna. Quai en dumondas giuridicas, ma er sco accumpagnament en la procedura d'asil. Mintgatant vulan els er mo leger tras ensemen lur posta per savair, tge ch'igl è uss da far. Nur darum mit ihnen Post durchzulesen. Per ch'els hajan in post da consultaziun independent. Dass sie eine unabhängige Stelle haben, wo sie sich daran wenden können. La tenuta envers ils fugitivs saja oz en general positiva a Tavau. Al cumenzament era quai anc tut auter. Indigens rapportan davart in bel svilup en lur vitg. Jau pens che la cuminanza d'interess haja pudì promover quai fermamain. Ils pregiudizis èn segiramain sa reducids qua. Els n'èn tschert betg svanids, ma da grondas experientschas negativas cun fugitivs na sai jau nagut. So ein bisschen ja, skeptische Haltung ist teilweise. Gist là pens jau fa la cuminanza d'interess ina lavur enorma. Igl ha bleras chaussas avertas, sco per exempel questa maisa da dumengia, nua che tuts pon simplamain passar sperasvi. Ins vesa ch'i funcziuna, ch'i n'èn betg mo umans cun nauschas intenziuns che vegnan qua mo per nizzegiar ora nus. Jau pens che la cuminanza d'interess sa stentia vairamain per ina convivenza paschaivla tranter indigens ed esters. Uschia pon ils umans sa scuntrar e sentan ch'els pon dar insatge in a l'auter. Wir haben sehr, sehr freundlich Davos. Blera glieud da Tavau è fitg fitg amiaivla. Igl è ina fitg bella citad cun bler glatsch e blera naiv. Schnee. La cuminanza d'interess per in Tavau avert è in regal da Dieu per ils esters.